Normaal net cheap meselen. Wow. Siis Männiku tiskirajal. Lähme vaatama, pole tükk aega käinud. Vaatame, mis koori viskame. Mene pauk siis T1-ga taga käsi. Vaatame, mis teeb. Ops. Ui. Reiga viskab anaksiga. Vaatame, kas tabab ka ilusti koridori. Hästi, läheb. Natuke väheks jääb. Reiks on siin mingi 6-7 peal. Ja minu ketas siin. Vaatame, tuleb ära ka. Oi. Esimene pirku anti käest ära. Ma siis proovin kaameraga. Ja mööda. Oi kui kaba see oli. No, par käes. Pole hullu. Natuke sogane. Yeah. Vähemalt parri pois. Võib öelda, et tegelikult esimesed drive'id olid päris head. Reigo peab nüüd sisse panema. Hästi. Rada kaksis. Ma hakkan meetrid värki lugema, korv paistab ees ja lähen siis jälle T1-ga. 5.6 ees käsi. Sama ketas, anaks, aga läheb siis tagakät proovima. Ai kui ilus kaar. Jaa, läheb skipiga sisse. Ei, puu võttis, aga hea vise. Orgu ei visanud, see on põhiline. Et no, ütleme nii, et hea algus. Siit tahaks käpla käia. Reigol on ketas siis seal, korv siin. Ka järjekordne mingi 7 metra kuskil. Oh, alla ei lennanud vähemalt. Ja minu ketas. Oho, mul läks ikka eriti pikale. Vedas ikka päris kaugele see asi. Puud ees ka. Peabki sealt poolt puud minema. Korvi all ja par käes. Par on käes! Ilus! Välja saama. Rada on siis 3. Korv otsesel taga ees. Ma lähen Exploreriga taga kätt. Kui ma siit mööda saan, on väga hästi. Ops! Oi! Iga kord. Panen laudbreakeriga. Laudbreaker. Piisavad kaua otse. Jah. Põhiline on mitte puusse visata. Teine. Ei saa vise ebaõnne. Aga nii ta on. Roller. Jaa. Veel võimalus parri päästä. Korv on muidugi 20 peal. Mingi versioon on olemas. Läheb siis ees kätt. Sonyga. Jaa. Nii. Explorer siis maandus siia. Isegi
Reiga siis võtab enda esimese bogi ja neljas vise. Sisse tuleb saada. Oi, olemas. Ja minu parr. Proditsi T1, aga siis kõvasti kangem. Rada 4. Okei. Okay. Ega siis Gracega. Liige flatilt otse lendu ei pane. Ai, ei, see läks üle natuke. Aga ei, sealt vist on mingi vise olemas, kui väga puusse ei viska. Ja Reiga ketas siis seal. Ja on nüüdke paras katsumus, puid on ees nii palju. Läheb üle. Päris hea. Minu ketas siis ei siia. Saab midagi teha. Väga libe on siin. Lähen siis uuema tee ühega. Lübides väik. Väga hea. Jää pealt ei kannata väga visata. Kolmas. Me nüüd unustasimegi vaadata, kas ta oli paar kolm või paar neli. Ja õljub. Kõle see on küll putil. Väga hästi. Mina sain siis enda kettaga natuke kaugemale. Mul tuleb ka kolmas vise. On täitsa puti koht olemas. Ainuke asi on see, et kas ma ära ka putin siit. Vaevalt küll. Oh, ei võtta ühtegi puud. Kindel plaan oli lihtsalt puust mööda visata. Nüüd on meie neljandad visked. Ai, madal. Sihik oli küll paigas, aga madal. Minul siis tuli neli. Viis. Seal oli ka mingi viis, seda me mängime ikka õiget rada. Lähen siin Exploreriga taga kätt ja otse peale. Oi! Oho! Oh! Opa, piis! Reigo läheb siis kurega. Üritab ka siis otse liini hoida. Ai, selle on siit käest nii minemane. Täiesti puude vahel. Ei ole kõige parem. Mina olis siis õnnestus enda kettaga suhteliselt lähedale saada. Kus siit siis ära ka putib. Mis vise see oli? See oli nii kobare. Selle korvi serva peale. Sain see enda esimese pirku ja ma sain nulli peale ennast. Kõiksi vise. Ai, libiseb veel ära ka. 680 meetrit. Korv siis otse ees. E1. Ops. Ai. Vissiga. Üritab mitte üle visata. Ja kannab. Oi, see pani siis skipi veel metsa ka. Eiksi teine. No, see on parr. Minu oma siis siin. Lähen taga kätt purega. Oi, kui vähe seal puud oli praegu. Pole paha.
No, sit otamme parit. Reigo korts. Samat värkki, panga ees käsi. Ees käsi ja pass. No, kannab ilusti. Ja... See värkki. Eriti hästi, jah. No nii. Jää peal on ikka vahepeal on ikka eelis küll. Vahed madalaks või lühikeseks, siis ta lihtsalt veereb korvi alla ja mul on siin täitsa pirku võimalus olemas. Käes ka. Ja ma sain ennast nüüd miinus ühe peale reiks. Korralik. Reigas putlib sealt. Ja pirku. Kaks pirkut ilusti. Ja siis kaheksa päeva passiga. Väike põks otse vaja peale panna. Vaatame, tuleb käab. Ja otse ka. Oh. Aga kahjuks ma ta. Reiga siis viskab ka baasi. Okei. Okay. Ai liiga nurga peal. Okei. Okay. Minu kätas siin. Väike putt, aga lähemen taga. Oi! Hea katse. Ta te pani ikka päris kaugu. Jaa. Lendas küll korvi suunas, aga ei tulnud midagi hea. Midagi sarnast. Jaa. Õlju. Ei! Mine pekkina! Palle teed! Õnneks päris alla ei panda, aga jäi sinna puu juure külgene. Puu sikutas kinni sul selle praegu. Jopas. Ikkagi ajuvabar, et ta niimoodi veerem hakkas. Ja halb koht käe. Oi, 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 reiksil läheb elu raskeks jälle. Väga paha putti koht. Oi, nii otsa kise. Minul on veel parri võimalus. Parr käes. Rada 9. 73 meetrit ja taga käsi ja kreis. Oppa! Oi, oi, oi! Väänä, väänä, väänä! Oba! Oi! Norm! Päris maasikas tuli, aga natsa lühikeseks jäi. Tõmme jäi liiga nõrgaks. Ja samas ei julge nagu väga rapsida ka, sest tõmbad nii võssi ära. Ja reiks läheb sanaksiga. Väga ülbed laialt. Ja seda üle puude tagasi jõuab. Ei jõua. Ai! Kukkus kuskina. Vedas, et tal päris alla ei veerend, aga on mingi variant olemas ka. Okei. Okay. 30 metra vise. Oi, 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 oi. Kuule, mis parri päästä see oli praegu. Eriti kõva. Ja. Mulle on malla kümpsi vist natuke. Tuleb kirkul. Mina! Ei! Mitä? Oi, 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 oi. Milleks? Miks sa teed nii? Reigo vähemalt päästis enda parri ilusti ära. Oho, jäi ikka sisse. 110! Tulevi triple mando. Ai! Ego lõnnestab läbi saada. Mina saan dropparist jätkata. Ja sama pull.
käega, ees käsi. Oi! Oi, oi, oi! Ja aga lendas küll mõnuselt, aga valesse kohta viskas. Kurega. No, samamoodi. Pogi võtses. Oi, oi! Tuul hakkas kangutama. Minul on ka pogi võtt. Ma võtan hea pogi. Ops! Hea! Vedas! No, mina sen ennast nüüd nulli peale. Mängisin enda ühe miinuse maha. Ei ole mõistlik, aga... Väga mõistlik ei ole. Tuul puhub. Ma olen siis 11. Korv otsa ees, Explorer ja taga käsi. Ai, näitsa kõrg. Oi! Ei, pole alb. Vaatame, mis reiga teeb. Ja otse vise, aga madalaks panin. Laupbreaker. Oi, oi, oi. Ja läheb puude vahelt. Ei! Minu ketase siia. Lähme... Noh, ma lähengi pure putteriga. Proovin eeskätt ära läheneda. Okei, see on korvi all. Reiga on siis seal. Ja putil. On parri võimalused veel. Libe ka natuke. Mul ühe jala all on õnneks liiv. Ai, ai, ai. Ja pogi. Reiga võttis parri. Mina olen siis... Tulingi pluss ühe peale. Nii on. Rada 12. Läheb siis Exploreriga rahulikult otsa peale taga kätte. Proovi panema. Ai. Puu, puu, puu. Okei. Isegi mõnes mõttes hea. Mõnes mõttes isegi hea, aga jäi kuidagi lollilt minema. Viskasin liiga sirgelt peale. Ja Reiga vise. Oi, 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 mis asi see on? Sees! Oi, plinn! Vot see oli napikas. Siia. Lähen siis Sooniga ees kätte. Noh, korvi all. Reiksi siis Pirku värk on nüüd vist rikutud. Okei, jäi suht korvi alla. Mul siin. Ilus parr. Kartsin seda natuke. Mängisin parri ära. Nii, Reigo peab parri võtma. Puu vees. Hästi. Parrid käes. Kreiss vees käsi. Aba. Oi, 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 oi. Skippi, skippi! Ova! Ossa! Ja, öelda, see on korvi all. Natuke läksin laiale. Vaatame, mis Reiga teeb. Väga hea. Vaat see on ilus. See võib sees olla. Ui, plinn! Siin praegu tõestab, et Kreis on selle raja ketas siin. Mõlemad kressid siin just maas. Ja noh, ikka väga lähedal ka. Ainuke jebla, mis on see, et see on suuke jääkiht on siin maas. On, tuleb Pirku. Mine pekk! Oi, oi, oi! Reiks pani oksa, ma panin lihtsalt mööda. Aju vaba! See on jälle lihtne putem, see ei pinguta vist piisavalt, ma ei tea.
siin on... Tuleb parrid. No ei ole kalb. 114. Korv otse ees. Siin saab nõkka laialt peale minna. Lähen siis tee ühega. Oba, väänä. Uimaseks võid. Tuul tõi alla kahjuks. Tuul ei mänginud kaasa. Suund oli hea. Vaat see võib olla midagi väga maitsvat. Läheb üle. Oi, blend. Jaa, mingi puu see õnneks metsa väga ei lennanud. Reegol siis ketas suht hea koha peal, kui ma ei tea, kui palju need puud seal segavad, aga... Ei jää seisma. Ei, ta liugleb. Jäi kinni. Natuke tubeda koha peal. Mul on siin üks väike auk olemas. Oi! Jäi seisma ka. Minu ketas siis siin. Proovime see ära puttida. Mine, kanni, mis see oli? Ja ma saan siit järgmise poogi ja ma olen plus kahe peal. Korv täiesti otse ees, aga on vaja kergelt paremalt visata. Ja läheb siis peloon, vana hea. Oi, kui ilus! Kütaga. Oba! No, jäi väheks. Aga võib rahul olla, vähemalt ei visanud puusse. Anaksid. Liin on hea, kui tabab. Ja läheb. Kule, ära ütle! Ära ütle! See on sees! See ei korvi alla. Reigal jäi sketas nõkse koha peal. Mul taas väga halvasti ei tulnud, ütleme nii, et mõlemad olid päris head esed. Siin ei või väga pikaks panna. Väike laskud langev. Oba! Ting! Pirku! Ai, linn! Mehed võtavad pirkusi. Ma sain nüüd pluss ühe peale tagasi. Ja Reiga võtab ennast viie peale siis. 16 pelon ja läheb väga käega peale. Jahim ikka võimalikult hea tehtu. Võtame, kas Reiga siis teeb välja väikse olari ohuve. Ja läheb anaksiga. Ilusti laialt. Puudest mööda. See oli hea puude. Väga hästi. Alla orgu. Tead, täitsa hea liini koht on olemas. Ketas siis siin. Korm on seal. Läheme siis zooniga. Liiga lappi. Ei. Kaugeks ka veel. Oi, blinn! Vaatame, mis reiks teeb. Puti karava. Ees käsi. Ai, keerab üle. Jäi ka pisut pikale. Ja siin on ikka korralik uisukas. Jäi kaugeks. Ja siin on väike puti võimalus. Panin ilusti koti vee lompi. No, tuleb poogi. Tuleb poogi ka leppida. Kuidas? Jah, see on kolm. Huvita. Eelmiselt sai nüüd üks pirku ilus võetud. Siin sai kohe nahka tehtud. Suht lihtne rada, aga ei realiseeri ära. Käes. Rada 17. Panen suht otse peale ja valgüüruga. Üritan siit suudest mööda saada.
väike nurk ka peale. Okei. Okay. Ma ei mäleta täpselt, kus see korv asus, aga ta võib väga puudes kinni olla. Sain nüüd koosi kõrgele. Okei. Okay. Ma olen, et ta kukub ja... Ja... Tuleb üle kalda. Natuke laialt võinud. Jäi vist maha kinni või lumme. Siin korv on siis seal. Siit nagu läbi ei saa. Tuleb siit ülevalt minna mingi kangema kettaga. Ta. Panen korra selle kuskile siia filmima. Oi, kuule, see on päris hea. See läks suhteliselt korvi alla. Reiga viskab sealt. Läheb, läheb, läheb. Ja lohistab. Väga hästi. No, korvi all. See oli reiksi kolmas. Mul tuleb nüüd kolmas. Ikka õnnestas päris hästi ta sealt ära visata. Kartsin küll täielik kui jampsi, aga... Näetame, kas putib sisse ka või? Ai! Ei tule järgmine bogi. Ja mina võtan ennast kolme peale. Nii, rada 18, par 4. 136 meetrit ja T1. Oho. Nii hästi läbi vajus igalt poolt. No ei tea. Jõle hästi. Muidugi natuke ei vist metsa, aga... Aga hästi vajus ja väga laiaks läksin selle viskega. No vaat see on juba hea. Läheb mööda. Ei. Uude vahel siin. Mingid variante väga pole. Ja läheb tee peale. Ja tea, puid on palju. Vaatame, mis teha annab. Läheb vaal kuuru. Ossaane. Sigas kõigest läbi. Kuule, see läks putile. Igal siis siin. Laialt peale minema või lähed otsev. Väga libe. Ja läheb läbi. Oi kui hästi. Reigol tuleb siis neljas parri pääste veel. Pisut kauge, üle 10 metra. Jäi ilusti korvi alla. Minul on siin veel pirku võimalus. Ja siit ära panen, ma ei tea. Siin rajal nagu pirkut saanud ei ole. Väga libe. No, kes see tahab seda pirkut? Ma küll ei tahan. Mina seda pirkut küll ei taha. Rohkem parri meelda. Võtab siis siit ilusti parri. Endiselt kolme peal. 19. Õnneks on see par 4. Ja mina olen eeskõrt. Otse peale ja kalde par. Oi, kui ilus! Kõige parem, aga seda tabasin, mida tahtsin. Ja see on maasikas. See läheb nii hästi. Ja sama aukist. Kuidas nagu visata annab, et nii ühte moodi kettad täiesti üksteise pealne. Pole pahane.
Siin korv on siis seal. Reiga võra filmib, ma viskan enne ära. Ma lähen see ühega. Sangi kettega peal. Eestas. Sealt ei plaanin. Oh, ma oi! Korv jäbi, ma rollib seal. No ei olnud üldse nii plaanitud. Reiga siis viskab sauniga. Oi, see jääb. Oi, kui jääb uu. Jääb uu. Iga kolmas on veel pirku võimalus. Ja läheb hüppaa! Okei. Okay. Ise oli hea. Otse lendas. Parr on igatahes käes. Nüüd tuleb minu pirku võimalus. Vaatame, kas õnnestab. Ai, liiga kald. Liiga kald. No mis sa teed, kui puttida ei oska tegelikult? Ma putin ühe teise putteriga. Ja täna võtsin pured. Pure ja putter. Nii. Kerge liu väli. No, kas tõesti siin on juba parr ohus? Oh, jess. Parrid käes. Siin võib juhtuda. Nii. Läheb siis vana jaa valmur. Ai, kuhu väänab? Ai, pole... Või... Või see? Vist läks korvi alla. Väga laiaks läksin viskega. Aga vist õnnestub äkki pirku võtta. Vaatame, mis Reiga teeb. Ja, oho! Palju ta puid sai nüüd? Kolm! Ohoo, jackpot see. Puid on palju. Tuleb siit puudest kuidagi mööda visata. Ai, see läks näpust ära. Männiku viimane siis 21, 73 meetrit. Korv siis otse ees. Paugutud otse peale ja olen paga ka. Loodan, et see T1 võib ära. Ma võtan jääga alt ära. Vaatame, tuleb midagi vaja. Oppa, oi. Jäi väheks. Liin oli väga ja viske jõudu jäi väheks. Ka nüüdke võiks nagu visata ja korvile pihta, aga näed. Vaatame, mis tuleb. Jaa, see on hea liin. Jaa, läheb. Ui, korvi pealt! Tänane neljas napikas Reigal. Siin ei olnud üldse palju puudu. Korralikud avadraivid ikka. Oi! Noh, paar käes. Väga timmu. Reiga ketas, sest tuligi nagu tundus vähemalt täiesti korvi pealt. Ja ta peaks olema siin taga kuskil. Kuhu ta nüüd skippas. Ja ongi seal, siis ta tuligi täiesti korvi pealt. Hüppas siit, korvi juurest hüppas sinna taha välja. Võtan enda parri ära. Ja ma lõpetasin plus kahega ringi. Ise olen väga rahul. Oi! Ja patarei saab otsa. Aku on kottis!